Signori, la musica, la musica dei ciechi, la musica dei ciechi, la musica dei ciechi, Nun tengo spicce. la musica dei ciechi. Ma chi le so cecate e non mi avevano vista. E chi lo perché stanno miso a me? Ah, voi perché siete state qua? E ma va! Per raccogliere i soldi e accompagnarli alle case loro quando hanno finito di suonare. Tutto quanto cecato. Tutto. Sei persone che non ci sono. O mio. E come erano che li poveriello si vuole rubato o no? Virare a rubare. Ah no? Che ne sanno che lì povera gente si quando qui raccogli dei soldi non vengono nati in da sacca? Costrica, falla pa maronna, fammi fa. Tenete. Grazie. Ho avuto noi lire. Vi sfrugolei, eh? Ma fino a che non mi tocca i nervi. Eh, lo c'è che l'occhio. E chi l'uno non tiene e a davere per sei per su. E ce l'ammarra pure, così io faccio sono uscita vaiassa appresso a chi la chitarra. Tu, via, via! L'avessi a spezzare una coscia con una puntura di scarpa. Se la mise in capo, eh? La musica dei ciechi. Signori, la musica dei ciechi. Grazie. Ho avuto mezza lira. Grazie. Mo ho avuto un'unichella. Ah, già mi sono controlla. Te ne vai, sì o no? Ah, così fai carne e porche. Io mo te vengo appresso appresso. Ma voi vorrete a chi tutto? Donna che è stato? E non lo sento. Ho scucciatone tutti i giorni. Lo stricaro. Eh, lo stricaro, dice che io va a roba. Chi la pazzia? No, no, io dico vero. Lo sento. Chi la sa che voi ho pigliato sul serio e si diverte a voi sfruculiare. Hanno a essere 18 soldi. Eh? L'ha contati una a una. Tutto quello che ce l'hanno dato. Mannaggia. E chi sta governo sa piglia. Voi più facile che sta, e chi le più ce l'ha rinta. E di mano cambiamo posto, eh. E io non ti vengo appresso appresso. Tu lo tieni un occhio, poi ti affaticare. Ordina, Eh? perché mi rimasto una sempre a Santa Lucia? Ta ringraziare. Che le ci guarda la vista e l'occhio. Tanto manca niente faceva. Se ne è chiuso pure il cantante. Almeno chi lo fermava, poche gente. Donna Fo, ma voi una volta non cantavate per società, perché non facete una cosa? Questi sono abituati nel vostro interesse. Io sto fuori esercizio. Tengo un repertorio vecchio. Che faccio? La rasata? Ehi, facite la risata, sempre qualcuno si fermerà e qualche cosa acchiappata. Re maggiore! Io tengo che sono nata, notizia rossa assai, che l'ho già persa mai, ma trovalo perché mi è sempre piaciuto di stare in allegria, io la malinconia, non so che roba è, sarà difetto rosso che stucca, mi tengo e non mi posso più Donna Fo, Che è venuto nessuno? No. È facita la seconda parte. Io rido se uno chiagna, si stonca. Songo disperata, si nun t'aggio magnata, mi ride come a te, ma fa la carolena, ogni corriente passa, ci sa che cresce passa, più allegra se può sta, sarà più bello rossa che sto qua. Mo vengo un po' forse più nuova. Non è fo. È venuto nessuno? No! È facita la terza parte. Faccia la quarta! Oh, ma io vado a chiamare la guardia! Ma faceteci fa! Noi stiamo qua, siamo scoppati. Ma io non ho capito, ma perché mi avete fatto sfruttare la lingua? Quello non ci sfrutta. Noi siamo pagati! Avimmono tanto fisso. Siamo tanto fissi tutti quanti. Lui per noi è come un impresario. Siamo scritturati! Stipendiati. Ah sì? E quando verrà? A seconda delle abilità. Io piglio 3 litri al giorno. La chitarra qua 2,50. Eh già, io piglio meno di lui perché lui è più bravo di me. E se non era meglio te non pigliavo mezza di più. Lei se fosse la chitarra vecchia, la cazzasse in mano. Oh, vieni a Roma! E se ci voleva la roieva, ma non stava qua. E vedi se non devi sempre trascendere. E tu dici che sei più bravo di me. E va bene. Io piglio mezza lira in più perché lo strumento mio è più grosso. Così che il professore logo piglia 2,5 lire. E gli altri tre, senza offesa per i professori, 1,50 ciascuno. Eh già, perché noi non abbiamo niente. A me con Clarino. Aveva ragione che non posso leggere la musica. Sino ogni nota mi aveva da 3,25. E Gesù non ci capito, e per 10,5 lire in più, mi convenesse può fare per conto vostro. Ah, chi? Per conto nostro. A chi ci accompagna? Chi ci raccoglie i soldi? Ci va uno che vede, che sta con tanto l'occhio aperto, che piglia la gente per pietà, se ne passando, sentono e passano. E noi suoniamo, rite, me, rite. Ne abbiamo messi tre o quattro a esigere per conto nostro, invece quello esigevano per conto loro. E noi ovvero non potevamo niente. Meglio quel poco è sicuro, a così siamo certi che quando è scuro notte. E come me ne accorgete che è scurata notte? Lo stomaco, quando la panza si fa sentire vuol dire che è scurata notte. A me, chista, a 24 ore non sono più. E sti impresari si farà posizione con la buia. E che può fare? Nella terra dei ciechi beati chi tiene un occhio. A Santiago dice che c'ha ragione. Ma chi c'è da rifondere? Quello è un volgare speculatore. Ma ti pare che se non trovava il tornaconto suo, quello pagava a noi. Ostricato, quello si chiama calcolo. Basta dirti che si affittai a moglie per 300 lire al mese. Statte zitta che don Alfonso ti posso sentire. Ah, Ostricato, quando sta per venire don Alfonso, avvisami. Hai capito? 300 lire al mese e facevano vita uniti sa la moglie e l'amica della moglie. Per dirti che corno ten chi e che fetentone è quello là. Con chi là? Ah, ce l'hai in faccia. E che stai dicendo? Mo non mi ricordo. Ma non si ricorda. Che facevano vita unita, che si fittava la moglie a 300 lire al mese. Ah, e io parlavo del maestro Panariello. San Maggiore! Che sei vicino a me anche su qualche cosa. La gente sta zitta non parla. Oggi che lo scusate per l'altri. Oggi che lo scusate Carlini. Ferdinando, Uè, moglie, che è? è arrivata sta carta, guarda qua. Ecco ma guarda. E che dice? È una citazione del padrone casa. Ha fatto la citazione, e perché? Come perché chi l'avanza tre mi sa? E io il mese passato te le ho dato le 15 lire. E che le mi servettano? Chi stava senza mutande. E un colpo vinto dai zava vesti che variva. E io il mese passato pure te detti, solo una mesata porta arretrata. E che lì 15 lire... Pure te servettero. Chi stava a nulla. Stava a nulla, la Venere del mito. Ma mannaggia che mi ci che mi sposati. Chi te ci cai? Tu già io ci cai. E se ci voleva non passavo su guaio. Ferdinando, Eh? È venuta tua moglie? Lo so, lo so. E che è? Guai. Ogni volta che viene moglie mi porta una pastella. E che è la pastella? Una piccola peste. Ferdinando, Eh? ma com'è moglie? E chi lo sa? A sentire a essa dice che è una bella femmina. Ferdinando, Eh? ma come conosciste? A chi? A moglie? Stava andando sotto al tram. Poverella. No, io se viene sotto il tram. Ah, Sentette la voce sua in mezzo alla folla che si era fatta attorno a me. Esso tutto che mi compatì. Poveriella, e cercato io l'assero sola. E mi accompagnai a un caffè e mi offrì un bicchiere d'acqua. ho facetto un sacrificio. E anche un bicchierino d'anise perché io mi ero messo a paura. Ah, E poi mi accompagnai a casa. E via facendo, camminando, camminando. Io ci conto i guai miei, io mi conto i guai suoi. A un etto i guai miei e i guai suoi, e ci inguaiamo tutti e due. eh. Essa era rimasta vedova da 20 anni. Io pure avevo bisogno di un poco di guida. E il mese dopo celebrammo le nozze. Facetimo pure la festicciola. Nannina, con vestito imbruccato, io col soprabito nero e cappello duro. Invitai un maestro Panariello. Quello che tiene il corno. No, Panariello tiene uno scartiello. No, è il corno. Pure. Vabbè, corno e scartiello, uomo fortunato. Ah, facettimo pure fotografie. E come venettano. E chi lo sa? Ah, ma si mi ricordo quando è di mano vi porta a vedere. Ci porta a vedere. Totò, dammi un cerino, fammi appicciare sto sicario. Che guai. Non lo posso lasciare un poco solo in da casa. L'ha già spogliato, l'ha già cuccato. Ah, le ha pure spogliato e cuccato. Ecco, là da sera, per se spogliasse solo, se lo hai panna a conto. Invece di mettere un coppa a tavola, stava la finestra aperta e gli dai a bacio. Ma voi vedete un po'. E quando chi l'ha persa una cosa, la mattina con me esce da casa. Ferdinando, Eh? fammi appicciare pure a me. Che? Moglie? Moglie, dove stai? Mo, sto parlando con donna Alfonso. Eh. Totò, Vorrei. musicare mi tu stai fumando tu? No, Senti che tu zucca. e quello non dirò. Ah, ramma qua, ramma. Che è? Mi hai dato il sicario in mano tutto al contrario. Mi hai fatto appicciare la bocca. Eh, E che resta, carta? È una citazione del padrone di casa. E quanta vita papà? 3 mesate, 45 lire, perciò è venuta a durissimo. E issa ha due figli. Va buono, ah. Mo vedo anch'io. Mi è scontata a mezza di due giorni. Grazie, ma non vi facete vedere. Ah, chi? A marito? No, all'ostricare chi lo guarda sempre. E facciamoci più sotto palazzo. Ferdinando, Eh? io mo vengo. Sì. Paga a catto il pane per stasera. Sì. Professore, Eh? professore, Eh? Quella che mossa ne chiudiamo, gli era vostro. Ehi, come ti pare? Non c'è male. Totò, Che è? mogliermo non c'è male. E chi te l'ha detto? L'ostricaro Professore, professore ha rapito l'occhio. è una parola. E perché? Facetevi più a... La moglie era vostra. Ha parlato tanto tempo con impresario vostra. E beh, La ci sono tutti, che essa le diceva, vieni sotto palazzo. E mo là stanno io, tutte e due. vabbè, E venite là. e come vedi? Ostrica, ostrica, accompagna. Fammi sentire che dice. E chi lo quando va vero non arriva non cambia discorso. Grazie, Martino. Sangra marino, sfruttarvi per due soldi e farvi pure il corno, ma questo è troppo. Zitto, zitto, non fa sentire i compagni. Grazie, Martino. Ostrichi non fusare, bene Ehi, che è? State accorto! Vigliacca schifosa. Continua. Con muglierema. Con muglierema? E perché? Mi fa 'e corna. E corna? E chi? Con Don Alfonso. Mo stanno sotto 'o palazzo. Ma chi te l'ha detto? L'ostricano. Con Gesù, con Don Alfonso. Con Don Alfonso, piezzo 'e carogna. Mi fa diventare come essa. Ferdinando, tu te ne avessi assicurare sto fatto, senza una prova, come pare? Senza una prova. E allora perché sono chiuso sotto 'o palazzo 'e rimpetto? Vicino a me non potevano parlare. Per allontanarsi si tratta di una cosa illecita. E se lo facevano sotto 'o palazzo. Se sai che lleva a catto panno, ma mo che viene che si la pigliava. Allora senti. Hai pigliato il pane? Manco. Schifosa! Uè. T'ha già vista, capito? T'ha già vista! Ma dove? Sotto palazzo con l'amico tuo, schifosa! Ma qua mi chiami, uè? E mi fa rinda all'occhio. Chi? Dici che non ci vedi, invece io vedo! Ma che ti si sta scendendo pazzo? Ma che sta? Niente! E allora perché si chiude sotto palazzo con Don Alfonso? Che ti posso uccidere. Ah, ma questa sta furibondo. E l'amico tuo è fossile. Ci ha detto la citazione campante e Don Alfonso tanto buono mi ha prestato 6,50 lire e mi stiveranno in mezza via. E siccome mi mettevi scorni mi fa aprire la nostra cara, così mi ha portato sotto palazzo. E tu per 50 lire fai portare sotto palazzo. Traviata, traviata, traviata! Ehi, oh, che state facendo? Allora, tu eri la traviata. Ma no, signore, io ce l'ho con moglie. Che sia musica tua, eh, che si vede la scovetta per mamma. Ma come l'è venuta sta gelosia? Chi te l'ha detto che hai parlato con moglie sotto palazzo? Chi teneva l'occhio? L'ostricano! Ehi, gli ostricano! Ma sì! È finita, capite? È finita. Vattene a casa tua. E pure per voi è finita. Trovatevi un altro contrabbassista perché io non faccio più parte della vostra orchestrina. E stanotte non mi arretite. E a dove vai ad andare? Passiamo, spariamo, solo con mano pazza. Ecco voi, una volta sotto a qualche parte. E stavolta non trovo a me che salva a tempo, stavolta muore! È meglio che moro. La gamba disonoratamente. Piensa a suonare. Già si capisce, così suona una parte e si tenta di suonare dall'altra, vigliacco. Ma tu qui sto piezzo di carogna come combinavi? State zitta, si nota taglio una. Vattene a casa, vattene a casa che non mi ritiro. Ma tu sei pazzo! Sì, sono pazzo, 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 quando è certa vista e l'occhio. È fissata. E tu sai che quando giuro coppa vista e l'occhio è fornuto. Vigliacca mascalzone, dice che non ci vede, eppure ma ti ho visto. Ma che hai visto? L'anima di Te mamma! l'ha detto l'ostricano! E che la va, quasi noi è tamara chi sto io. Ostrico Susana, belle vatte! E allora perché me l'hai detto? Per sfrogoliarmi? No, poi sfroguli a me! Magari l'avrà detto in buona fede, è tutto impressione. Ferdinando, Eh, ma ne patisce moglie di stumma? ma che ne sai? Ma che ne sai? Non ho mai visto niente. È tanto che non ha mai visto. Non ho saputo, non ho visto, non ho sentito, va bene. E allora? Che ha fatto? Se n'è chiuso. Dove è andata? Dove è andata? Silenzio completo. Se ne sarà juto n'ata vota sotto 'o palazzo. Nun ce sta manco l'ostricaro per poter domandare. Me dispiace pe vui. È na croce che m'aggio abbracciato, che ce pozzo fa? Pigliatavelle 'e 50 lire. E comme facite cu 'o padrone 'e casa? E si 'o vedisse. Mo l'ha da passà stu mumento. Io 'o saccio ca chillo se 'mpressiona. L'ata sera io chiammavo 'o gatto e chillo me dicette, Schifosa! A chi te stai vasando dint' 'o scuro? Totò, Ehi, stanno n'ata vota ccà. essa? E pure isso. Aggio ntiso 'a voce 'e tutte e due. Gesù può fa? E può fa... Eh già, chi lo sentì? Stanno vasando! Gesù, 'mmiez' 'a via. E allora ce ne andiamo. Non vengo! N'ata volta, mo! Te l'hai fernuto 'e vasà! Ah, Schifoso, questo pure era 'o gatto! Ma che l'ho fatto trovato mi stavo contando. Ce ne andiamo o no? Iatevenne, iatevenne, iatevenne che io non faccio più parte della vostra orchestra, iatevenne! Ma tu sei pazzo! Sì, pazzo, pazzo, io a casa non vengo, capito? A casa non torno, vattene, voglio restare solo! Ma come non torno? Come fai tu solo? Come cammini? E prima aveva la disgrazia di conoscere a te, non stavi solo! Si viene sotto o tram. E incontrai a te che mi salvaste. E pure mo trovarrà una mano che mi salverà. Ordina a me! Iatevenne, iatevenne! Ma se no vi mengo mazzata la cecata! State buono. Qui sta chi mi fa perdere la capa, uè. Andiamocene pure, andiamo. A poco. Andiamo. Signori, signori, la musica, la musica dei ciechi, la musica, signori. Coppo cape pusilla cattinusa, a sto core se ne chiude casa. Ci stanno pergolate ruparose e un barcone che me l'una appesa, coppo cape pusilla cattinusa. E un canario canta una canzone, a rindana che io l'ho appesa fuori, e l'ellera s'attacca a sto barcone, come ci sei attaccata chi sto cuore. Signori, signori che fate la carità, fate la carità, signori, fate la carità, signori, o povero cecato. Nanni! Nanni! Ferdinando. Sicuro pe sta benedetta gelosia. Ma chi vuò ca guarda a me? Tu fai accussì pecché nun me sai. Si me vedisse, nun sarrisse accussì gelosa. Ferdinando, io so' brutta. L'aggio trattata malamente assai a Don Alfonso. Come? 'O povero ommo n'aveva avuto considerazione e m'aveva prestato isso 'e 50 lire p' 'o padrone 'e casa e tu t'hê fatto afferrà chellu ppoco. Addò stanno sunanno mo? Fore all'Hotel Vesuvio. Che dici? Me pigliarrà n'ata vota Don Alfonso? Come? Chillo è tanto nu brav'ommo. Perdona, mugliera mia. I' pò nun ce veco. Si t'avesse visto nun avarria dato tanta importanza. Ma me l'hanno venuto a dicere. E nu cecato vede sempe 'e ccose 'e n'ata manera. Che dici? Me pigliarrà n'ata vota Don Alfonso? Come? Sì. Sì. E accumpagnami, ja. Io te guardo e dico essa, e se tu sei proprio tu, ma passione non è la stessa, non mi sento niente più. Si te guardo qualche volta, bella mia non me notà, tanta capa non mi vota come 6 o 7 anni fa. E se a stesse tutte vase, sono stesse tutte pene, se me stesse e chi lo bene, perché morto mo sai di. A distanza, lontananza, nato amore, vero amore, ma sanata chi sto coro e Carolì. Per via tassa sotto muro, mano a mano in tall'està, va se mocca dinto scuro, tutte e due senza fiatà. Varchiata sotto stelle, ci stracquava me bucà, scomparevano in manella, poi tornavano a spuntare. Si me stessa tale quale, e perché poi ci guardammo come strani e si parlammo non tenimmo che ci di. E non è che non mi passa, tutta quanto in tuo ricordo, certe cose io non mi scordo i carolì. Tu sei stata una bugia, ti credeva verità, tutta vita bella mia, non potevamo sonnare. Tu sei che la stessa danna e pure io gli stessi so, ma capissi sto pensando che distanza t'annamò. I che mi era che ho tempo, ma sto fatto è scomparuto, grazie a Dio tutto è fernuto, finalmente posso dire, dei ricordi do passato, mo che campo che ragione, n'ha già fatto una canzone. Oi Carolina.